Dan gue pernah menjadi seorang istri, gue juga pernah disakitin. Gara-gara itu gue suka kesel kalau lihat ada istri disakitin tapi diem aja. Kayak istri-istri di FTV kisah nyata. Iya, soalnya kemarin gue nonton. Jadi ceritanya ada cowok nikah 2 kali. Tiba-tiba kritis di rumah sakit kecelakaan. Yang dihubungin istri pertamanya. Istri keduanya kemana? Sibuk main TikTok. Biasanya pihak rumah sakit ngubungin istri pertamanya. Dan bodohnya istri-istri di FTV mau aja gitu datang. Terus nangis-nangis. Kalau gue jadi dia, misalnya gue ditelepon rumah sakit ini. Misalnya, halo Mbak Mega, apa benar Bapak Aldo suami Anda? Iya benar. Ini dari rumah sakit, jadi Bapak Aldo sedang kritis karena mengalami kecelakaan. Hah, yang bener Pak, perasaan saya nabraknya udah kenceng loh. Jadi Mbak Mega bisa datang, oke gue bakal datang, tapi bukan buat nangis-nangis.